Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Duqv haaix nyungc zingh nyei dongh meih fun jaaix jiex? Yesu se jaaix jiex. Duqv se lungh ndiev ndortv ganh lingh wuonh, gengh maaih lamh longx, gengh maaih zingh zingh. Daaih zipv Ziouv Yesu zoux Ziouv bun meih nyei ziangh maengc. Laengz Ziouv maaih zien jaax-zingh, maaih lamh hnamv dorngx, maaih zien mouc deix yiem naaiv baamh gen, naaiv Yesu maaih nyungc-nyungc. Dongh meih maaih nyei haaix nyungc fun maaih jaax-zingh jiex, se dorngx liemh zeih ndortv nzengc. Kungx ceng Yesu, meih buangh hnyouv buangh eix yiem meih maaih nyei Ziouv nyei fai? Kungx ceng mbuo nyei Ziouv haih bun mbuo nyei hnyouv buangh eix, njien-youh maaih orn-lorqc, bun mbuo zuiz-mienh haih duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv weic sienx kaux Ziouv Yesu. Yie bun nyungc-nyungc yie maaih nyei se maaih zingh zingh, weic duqv jaaix jiex nyei Ziouv. Maaih Ziouv Yesu, maaih siang ziangh maengc, cingx Ziouv Yesu bun Ziouv gunv maengc. Oix maaih zien orn-lorqc, oix zuqc sienx Yesu Giduc, zipv jaaix jiex nyei zingh nyei. Ninh yiem tin-dorngh jiex taux baamh gen, Yesu Giduc jaaix jiex nyei dorngx zingh nyei. Naaiv norm baamh gen yie mbuo yiem maaih lauh, yie mbuo nyei biauv za'gengh yiem tin-dorngh. Mbuo dauh dauh mienh biauv maiv haih ndutv daaih, cingx zuqc goiv hnyouv daaih lorz Ziouv Tin-Hungh. Naaiv norm baamh gen Tin-Hungh ceix daaih nzueic, ih zanc nyei biauv hnangv mbuo hingh kuonx zaangc. Yietc liuz nyei dorngx gengh zien yiem tin-dorngh. Haaix dauh duqv yiem, yietc liuz duqv njien-youh. Maaih wuonh nyei baamh gen gengh kouv naanc, maaih deix mbutv-baengc, maaih deix yaac diev ngorc, maaih deix ziangh hoc Saadaan benx sung. Yiem mbuo tin-dorngh yietc liuz maiv goiv yienc. Yiem mbuo tin-dorngh yietc liuz duqv njien-youh. Yiem mbuo tin-dorngh yietc liuz duqv baengh orn. Dauh dauh nyei hnamv yie gengh bungx ndortv. Ziouv Yesu gorngv mbuox yie aengx caux meih, daauh dangh meih hnamv yie zoux gorngv kouv longx noic diex, zuqc mienh zoux douz meih yaac maiv tuix bouh. Sienx wuonh maiv hnamv weic yie nyei mbuox, kungx oix zoux horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Maiv gunv baamh gen nyau borngz taux hingh zoux taux ziangx, bungx hnyouv sienx wuonv Ziouv Yesu nduqc dauh. Meih maiv hnamv yie hnangv daauh dangh wuov, mangc gaax meih gengh ndortv jiex ndongc haaix go. Meih zuqc hnamv yaac aengx zuqc goiv hnyouv nzuonx, gorngv maiv goiv hnyouv Ziouv siou dangh jaax. Meih maiv hnamv yie hnangv daauh dangh wuov, mv baac maiv diuh meih corc zoux duqv longx. Meih zorngc maaih luonx horngh waaic laaix hopv jauv, meih zuqc muangx longx yie kuinx nyei waac. Meih zuqc muangx longx yie kuinx nyei waac. Daauh dangh wuov zanc meih hnamv haic yie, maiv gunv haaix nyungc kaeqv jienv meih caux yie. Maiv gunv mienh zoux doz caux wuonv loz jaax sienx longx, mienh daanh ndortv naanc diex kouv corc sienx longx. Meih maiv hnamv yie hnangv daauh dangh wuov, mangc gaax meih gengh ndortv jiex ndongc haaix go. Meih zuqc hnamv yaac aengx zuqc goiv hnyouv nzuonx, gorngv maiv goiv hnyouv Ziouv siou dangh jaax. Meih maiv hnamv yie hnangv daauh dangh wuov, mv baac maiv diuh meih corc zoux duqv longx. Meih zorngc maaih luonx horngh waaic laaix hopv jauv, meih zuqc muangx longx yie kuinx nyei waac. Meih zuqc muangx longx yie kuinx nyei waac. Ziouv Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh haic meih en, meih hnamv, meih fuqv bun yie mbuo, bun yie mbuo maaih maengc ziangh, bun yie mbuo maaih qiex tauv. Meih aengx dingc ziangx hitv kuonx nyei hnoi, njien-youh baengh orn nyei hnoi, bun meih Ziouv naamh nyouz ih hnoi nzuonx daaih buoqc zaangc meih Ziouv, baaux nzung ceng meih Ziouv, yaac yie mbuo oix mbenc jienv yie mbuo hnyouv, yie mbuo nyei nqorngv-famv ziex nyungc nyei oix fungx bun meih Ziouv, bun meih Singx Lingh dorh yie mbuo muangx meih Ziouv nyei waac. Ziouv Zaangc Diex, yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo zuiz-mienh, yie mbuo yaac maaih ziex dauh maaih zeqc maaih naanc maaih kuonx hnyouv yie mbuo ziangh maengc. Mv puix meih Ziouv ziex nyungc nyei ei yie mbuo ganh nyei aapv eix zoux yaac weic yie mbuo yiem zuiz nyei buoz-ndiev ziex nyungc daaih hoic yie mbuo, nyauv yie mbuo, baeng yie mbuo leih meih Ziouv go. Mv baac yie mbuo jouh meih Ziouv Singx Lingh guangc yie mbuo nyei zuiz, bun jouh meih Ziouv Singx Lingh dorh yie mbuo, bun yie mbuo hnoi mouz dauh mienh, bun yie mbuo mbenc jienv yie mbuo hnyouv, bun yie mbuo zipv meih Ziouv kuv fienx dorh daaih yungz yie mbuo nyei lingh wuonh. Yaac ih hnoi jouh meih Ziouv nyei qaqv, Ziouv Singx Lingh dorh meih Ziouv bou, zunh meih Ziouv kuv fienx gormx naaiv lungh ndiev. Mv gunv yiem naaiv lungh ndiev maaih ziex dauh mienh, Ziouv Zaangc Diex, camv haic hiuv duqv meih Ziouv, mv baac bun meih nyei kuv fienx gormx taux mouz dauh mienh nyei hnyouv oc. Ziouv Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh, yie mbuo dengv jienv meih Ziouv Yesu mbuox daux gaux. Aamen. Baamh gen maaih njien-youh, maiv zeiz yietc liuz nyei youh. Meih maaih lamh hnamv dorngx, gorngv mbuox ei jienv baamh gen, baac ziangh maengc oix zuqc daaih longc naaiv gorx-youz. Oix zuqc mienh wuov diuh jauv benx ziangh zuov buoz, goiv hnyouv daaih zipv Ziouv Yesu, bun ninh dorh mbuo nyei ziangh maengc. Oix zuqc zanc hnyouv jiex, weic duqv yietc liuz nyei maengc. Maaih haaix nyungc eix leiz gorngv mbuo duqv nzengc baamh gen, baac ziangh maengc oix zuqc daaih mbuo nzengc kouv naaiv. Oix zuqc mienh wuov diuh jauv benx ziangh zuov buoz, goiv hnyouv daaih zipv Ziouv Yesu, bun ninh dorh mbuo nyei ziangh maengc. Gorngv mbuo maaih sienx fim, haih buatc Tin-Hungh nyei en, zaux yaac oix jiex nzengc, mienh yaac maiv haih hoic mbuo. O Tin-Hungh nyei zien hnamv mbuo duqv bungx oix, mbuo haih duqv zien njien-youh yietc liuz nyei maengc. Goiv hnyouv daaih zipv Ziouv Yesu, bun ninh dorh mbuo nyei ziangh maengc. Ih hnoi se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, daaih hnangv mbuo borqv jienv doqc nor, yie longc camv norm buoqc zaangc yie naaiv hoqc taux dongh norm hoc dauh oc. Mbuo mienh nyei waac gorngv oc, zien sienx Yesu mienh nyei mbiuv. Zien sienx Yesu mienh nyei mbiuv da'feix ginc oc. Naaiv ih hnoi mbuo hoqc nyei mv guei baamh gen fai gorngv mv hnamv baamh gen. Zien sienx Tin-Hungh mienh mbiuv benx da'feix ginc, maiv hnamv baamh gen. Zien sienx Yesu mienh naaic maaih mbiuv nyei oc. Mbuo gorngv taux mbiuv naaic, Janx nyei waac gorngv bun mbuo mangc duqv cing, mangc duqv cuotv nyei nyei. Liuz mbuo haih hnangv haaix nor haih hiuv duqv gorngv mbuo zien sienx Yesu nyei mienh? Weic zuqc maaih camv nyei mbuo gorngv mbuo sienx Yesu nor, mbuo gorngv liuz mv deix waac, mv baac gauh jienv jiex hnangv Baulo gorngv nor, mbuo haih hiuv duqv dingc se gorngv mbuo gengh sienx Yesu weic zuqc mbuo maaih Singx Lingh. Maaih Singx Lingh caux mbuo nyei lingh wuonh fih hnangv nyei zoux zorng-zengx bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo se benx Yesu nyei mienh. Lomaa Sou 8 zaang 16 yiemc oc, Singx Lingh zoux zorng-zengx oc, ninh gorngv hnangv njiec dingc nor yiem E^fe^so Sou. Mv baac mbuo yaac buatc Singx Lingh zoux nyei gong, maaih Singx Lingh ziangh nyei biouv yiem mbuo nyei maengc oc. Hnangv wuov Gaa^laa^tie Sou nor, mbuo maaih Singx Lingh ziangh nyei biouv yiem mbuo nyei maengc bun cing gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Mbuo juangc jienv hoqc taux norm hoc dauh naaiv weic haaix nyungc oc? Mbuo juangc jienv hoqc taux norm hoc dauh weic bun mbuo ganh haih kauv mbuo ganh nyei maengc, bun mbuo ganh haih zaah mbuo ganh nyei maengc, haih dorh dongh mbuo hoqc nyei daaih hnangv gingx nor daaih aengv taux mbuo ganh nyei maengc, bun mbuo mangc gaax mbuo nyei maengc naaiv maaih mv deix mbiuv nyei fai. Gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo maaih mv deix mbiuv nyei fai hnangv Baulo mbuox Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang yiem wuov Da'nyeic Ko^lin^to Sou 13 zaang 5 yiemc nor, meih mbuo zuqc zaah ganh, meih mbuo zuqc kauv mbuo ganh oc. Liuz nor bun mbuo hiuv duqv mbuo za'gengh sienx Yesu fai mv sienx. Se gorngv mbuo kauv liuz nor mbuo hiuv duqv nyei, mbuo gengh sienx Yesu fai mv sienx naaic mbuo hiuv duqv nyei. Maaih Singx Lingh yiem mbuo hnyouv mv maaih naaic mbuo hiuv duqv nyei. Cuotv liuz mbuo kauv mv duqv nor mbuo yaac hiuv duqv nyei lorqc. Ging-Sou ninh gorngv, zoux mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo mv zuqc cai, mbuo hiuv duqv mbuo sienx nyei. Hnangv nor naaic zien sienx Yesu mienh naaic maaih zorng-zengx maaih mbiuv nor. Yie gorngv mbuo juangc jienv longc 10 norm buoqc zaangc hoqc taux zoqc zoqc maaih 10 nyungc mbiuv. Maaih ziex nyungc nyei lorqc, mv baac mv deix naaiv ziouc zoqc maaih 10 nyungc mbiuv bun cing gorngv mbuo gengh zien zien sienx Yesu nyei mienh. Jiex daaih mbuo duqv hoqc taux oc, mbuo maaih mbiuv gorngv taux gorngv maaih zien jiu tong caux Tin-Hungh. Sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic mbuo maaih jiu tong caux Tin-Hungh nyei mienh. Zien sienx Tin-Hungh naaic maaih mbiuv gorngv taux gorngv mbuo zuqc simv nqoi zuiz, mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Mbuo jiex daaih mbuo duqv hoqc taux naaic. Jiex daaih mbuo hiuv hoqc taux gorngv zien sienx Yesu mienh nyei mbiuv naaic, mbuo zuqc muangx, mbuo zuqc ei Tin-Hungh nyei waac. Ih hnoi benx da'feix nyungc mbiuv oc, mv guei baamh gen fai maiv hnamv baamh gen. Liuz dieh norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux zuov jienv Ziouv nzuonx oc. Zien sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo zuov Ziouv nzuonx da'nyeic nzunc daaih dorh mbuo. Liuz zien sienx Tin-Hungh mienh maaih mbiuv gorngv mbuo zuqc hnamv sienx Yesu mienh gorx-youz. Zien sienx Yesu mienh maaih mbiuv gorngv mbuo duqv Tin-Hungh dau mbuo nyei daux gaux waac yiem mbuo nyei maengc. Liuz mbuo yaac duqv Singx Lingh gunv dorh caux goux, mbuo haih samx duqv cuotv zien fai lamh zien, mbuo haih diev kouv oc, weic Ziouv weic kuv fienx. Mv deix naaiv 10 nyungc mbiuv mbuo juangc jienv hoqc muonc oc. Mv baac ih hnoi nyei oc, zien sienx Tin-Hungh mienh mbiuv benx da'feix ginc, maiv hnamv baamh gen oc. Maaih Ging-Sou da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang 15 yiemc taux 17 yiemc. Maiv hnamv baamh gen oc. Naaiv benx yietc nyungc mbiuv gorngv taux gorngv sienx Yesu mienh nyei mbiuv. Da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang 15 yiemc mingh taux 17 yiemc, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, yietc zungv mbuo hoqc nyei naaic oc, yiem naaiv deix 10 norm mbiuv nor, yiem da'yietv Yo^han Sou wuov buonv sou. Da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang 15 yiemc mingh taux 17 yiemc, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, maiv dungx hnamv baamh gen fai hnamv baamh gen nyei ga'naaiv. Haaix dauh hnamv baamh gen, wuov dauh maiv maaih hnyouv hnamv Zaangc Diex. Weic zuqc yietc zungv hnamv baamh gen nyei ga'naaiv se baamh mienh hanc nyei. M'zing buatc ziouc mueic jieqv, caux ceng-hlo zoux maux nyei sic. Naaiv deix yietc zungv se yiem baamh gen cuotv daaih, maiv zeiz yiem Zaangc Diex daaih. Baamh gen caux yiem baamh gen yuoqc mienh nyei ga'naaiv jiex jienv mingh. Mv baac haaix dauh ei Tin-Hungh nyei eix zoux, wuov dauh ziouc duqv yietc liuz ziangh jienv. Mbuo mangc ninh gorngv, haaix dauh ei Zaangc Diex eix zoux, wuov dauh duqv yietc liuz ziangh jienv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh. Laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou bun yie mbuo mv zuqc cai, weic zuqc Ziouv nyei waac mengh nyei, gorngv taux yietc nyungc mbiuv bun taux yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuox yie mbuo gorngv heuc yie mbuo mv dungx hnamv baamh gen. Yie mbuo hnangv nor haih yiem naaiv baamh gen mv baac mv hnamv baamh gen, Zaangc Diex. Ziouv nyei waac njaaux taux yie mbuo hnangv haaix nor, Zaangc Diex. Weic naaiv tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo ih hnoi, koi nqoi yie mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv daaih. Nzunc baav yie mbuo nyei hnyouv mv henh. Nzunc baav yie mbuo maaih kuonx hnyouv nyei jauv. Nzunc baav yie mbuo maaih ziex nyungc zorv yie mbuo nyei hnyouv. Mv baac Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh njiec daaih zoux gong yiem mouz laanh mienh nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih koi nqoi ninh mbuo hnyouv gaengh daaih, bun Singx Lingh haih dorh ninh mbuo haiz nyei waac haih bieqc taux dongh ndo jiex nyei dorngx, dongh yie mbuo mienh waac heuc hnyouv wuov norm dorngx, Zaangc Diex. Dorh njiec mingh yiem ninh mbuo hnamv nyei dorngx, bun ninh mbuo haih buatc taux Ziouv nyei waac, weic zuqc bun ninh mbuo haih hiuv duqv Ziouv liuz, bun ninh mbuo se haih gauh hnamv Ziouv, liuz bun ninh mbuo se haih gauh haih ei Ziouv, Zaangc Diex. Weic zuqc yiem naaiv baamh gen, Zaangc Diex, yie mbuo yiem baamh gen nyei maaih ziex nyungc hanc nyei jauv, maaih ziex nyungc m'zing buatc nyei jauv, maaih ziex nyungc yie mbuo mueic jieqv nyei jauv, maaih ziex nyungc daaih baeng yie mbuo, ziex nyungc daaih yuoqc yie mbuo, ziex nyungc daaih torngv yie mbuo, ziex nyungc daaih tor yie mbuo, Zaangc Diex. Kungx bun Singx Lingh dorh yie mbuo ei jienv Singx Lingh nyei waac, ei jienv Ging-Sou nyei waac, bun yie mbuo hingh jiex naaiv hnangv. Weic naaiv, Zaangc Diex, yie mbuo gengh tov Ziouv nyei waac hnangv nor daaih zoux dang, dorh Ziouv nyei waac daaih zoux njang ziux mbuo jauv yiem hmuangx nyei lungh ndiev, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Yie hiuv duqv gorngv yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc yuoqc yie mbuo, mv baac Zaangc Diex, yie mbuo haih ei jienv Zaangc Diex nyei eix zoux, weic zuqc yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, weic zuqc yie mbuo gan Ziouv nyei mienh, weic zuqc yie mbuo muangx Ziouv nyei mienh. Zaangc Diex, meih laengz jienv gorngv yie mbuo hnangv nor zoux, yie mbuo gengh duqv ziangh jienv, yie mbuo duqv longx, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv laengz nyei waac, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Da'feix nyungc mbiuv oc, mbuo hoqc taux gorngv zien sienx Tin-Hungh mienh heuc mbuo mv dungx guei baamh gen, fai mv dungx hnamv baamh gen oc. Mbuo mienh nyei waac, sienx Yesu mienh naaic hnangv yie gorngv nor, mbuo hnangv naaiv haih yiem naaiv baamh gen mv baac mv hnamv baamh gen. Mbuo buatc ih zanc lungh ndiev mbuo buatc maaih ziex nyungc mienh mbuo hnamv baamh gen nyei ga'naaiv. Naaiv mbuo buatc taux mv hnamv baamh gen, mv baac yiem baamh gen. Yo^han ninh gorngv, maiv gunv baamh gen yiem huaang orqv wuov dauh nyei buoz-ndiev, mv baac mbuo hiuv duqv mbuo benx Yesu nyei naamh nyouz, mbuo mv zuqc yiem naaic. Da'yietv Yo^han Sou da'hmz zaang 19 yiemc, zien sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo haih simv nqoi baamh gen nyei nyungc-nyungc dongh haih yuoqc mbuo, haih baeng mbuo nyei jauv. Ih zanc mbuo buatc yiem mbuo nyei deic-bung naaic maaih jauv mienh ninh mbuo hnamv zeix nyei ga'naaiv nor, mbuo buatc lorqc, ndiangx ninh mbuo yaac hnamv, lomc zaangc nyei ga'naaiv ninh mbuo hnamv, wuom nyei ga'naaiv ninh mbuo hnamv. Yiem mbuo nyei saengv nor mbuo buatc lorqc, maaih deix hungh jaa ninh mbuo oix goix ndiangx. Liuz ninh mbuo mv deix mienh ninh mbuo hnamv gorngv mv zungh ndiangx, mv zungh ndiangx oc, fai mv guanh nyei ndiangx, Mv deix ndiangx, ninh mbuo faaux ndiangx mingh yiem juov bun Janx mv haih gaatv mv deix ndiangx, weic zuqc ninh mbuo hnamv haic ndiangx. Mbuo buatc lorqc, ninh mbuo hnamv ziex nyungc nyei. A'hnoi mbuo nyei jiu-baang oc, mbuo Cross Point jiu-baang mbuo juangc jienv mingh wuov wuom-domh wuov, haaix jiex gorngv mingh lake wuov. Maaih deix mbuo jiu-baang mbuo dorh jienv nzangv mingh oc. Yie gorngv taux naaiv nor bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv yiem baamh gen mv baac mv hnamv baamh gen oc. Maaih deix mbuo dorh jienv nzangv mingh, yiem baamh gen mv hnamv baamh gen naaic, mbuo buatc duqv cing deix hnangv yiem nzangv oc. Nzangv naaic mbuo dorh mingh taux yiem jienv wuom. Mv baac nzangv naaic ninh mv bun wuom bieqc gu'nyuoz nzangv liuz bun nzangv haih zemh. Se gorngv nzangv naaic ninh mv yiem wuom nor, yaac ndortv nzangv nyei mouz deic mi'aqv. Mbuo mv maaih haaix dauh goiv dorh jienv nzangv taux ndoqv hlen daaih liuz yiem jienv wuov nziaauc hnangv, mv zeiz. Nzangv nyei mouz deic naaic daaih zuqc dorh bieqc wuov wuom nyei. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nzangv nor, liuz wuom naaic hnangv baamh gen nor. Zeiz nyei, mbuo nyei maengc naaic zuqc yiem wuov baamh gen, zuqc yiem wuom nyei. Mv baac mbuo mv dungx hnamv. Zeiz lorqc, maaih ziangh hoc yie mbuo biu njiec wuom nziaauc, zuqv jienv lui-mbiouh orqc. Mv baac yie mbuo mv zeiz yiem wuov wuom. Zorqv mbuo zemh njiec nor, bun wuom bieqc mbuo zemh njiec nor, nzangv yaac fih hnangv nyei zuqc yiem jienv wuov ndoqv. Mv baac zorqv wuom bieqc nzangv lauh deix, nzangv tong nor, m'daaih zemh aqv. Naaiv mbuo mangc taux mv deix i nyungc zorqv mbuo jangx duqv nor, wuom naaic hnangv baamh gen nor, nzangv naaic hnangv mbuo nyei maengc nor. Zorqv mbuo jangx jienv nor, mbuo bieqc hnyouv taux ih hnoi mbuo hoqc nyei, mbuo mv oix bun wuom bieqc nzangv nor. Yie hnangv yie gorngv nor, yie bieqc nzangv nor, yie daaih bungx hnyouv gorngv mienh deix mienh nzangv naaic ninh mbuo mangc jiex ninh mbuo nzangv nyei, mv maaih dauh gorngv maaih nzangv-tong liuz dorh mingh ndoqv. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv naaic mbuo nzangv naaic mv tong oc. Ninh mbuo mingh nzunc ninh mbuo buatc naaic mv maaih tong hnangv nor. Zien sienx Yesu mienh aeqv, hnangv haaix nor haih mv hnamv baamh gen, mv baac yiem baamh gen aeqv, hnangv nzangv yiem wuom nor, mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Baamh gen nyei jauv naaic maaih ziex nyungc yuoqc mbuo, hnangv wuom nor oix bieqc nyei. A'hnoi yie mbuo hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, yie mbuo geh jienv oc, liuz nzangv naaic ninh mingh siepv daaih liuz wuom naaic mangc daaih aav lamh bieqc, maaih deix zungv mbiaapv bieqc deix ga'hlen aqv. Mbuo bung buoz, mbuo sung buoz cuotv daaih wuom zungv yiem jienv mbuo ga'hlen aqv oc. Mv baac mbuo hiuv duqv mv maaih wuom gengh, mbuo buatc oc, mv maaih wuom bieqc naaic gu'nyuoz mbiaapv deix bieqc ndorn hnangv. Mbuo hiuv duqv gorngv maaih wuom, mbueix mv mbueix yiem bieqc gu'nyuoz nzangv nor, mbuo hiuv duqv gorngv maaih nzangv tong aqv. Mbuo buatc mv maaih wuom naaic, mbuo hiuv duqv naaic nzangv tong. Mv gunv gorngv maaih ziex nzunc mbuo buatc goiv mingh mangc daaih wuom-laangc daaih haaix zanc haih borngz bieqc nzangv nyei, mv baac mv haih bieqc. Mbuo niouv nzangv mienh mbuo gauh mengh baeqc deix, mbuo mangc taux norm fangx oc. Mbuo haih yiem baamh gen mv baac mv hnamv baamh gen aqv. Hnangv naaiv nor, hnangv nor mbuo naaic gaax, nyungc mienh hnangv haaix nor, mbuo zuqc hnangv haaix nor. Mbuo maaih nzangv mienh mbuo yaac bieqc hnyouv taux norm fangx nyei. Da'yietv nyungc oc, mbuo yiem baamh gen mv baac mv hnamv baamh gen. Baamh gen joux waac naaic maaih i nyungc eix leiz. Baamh gen joux waac maaih i nyungc eix leiz oc. Da'yietv nyungc eix leiz naaic, baamh gen dongh mbuo yiem nyei dorngx oc, lungh ndiev. Lungh ndiev naaiv ninh mbuo yaac heuc baamh gen nyei. Ging-Sou naaic mengh nyei gorngv taux Tin-Hungh zeix daaih nyungc-nyungc nzueic haic. Ninh gorngv taux gorngv Gong-Zoh sou 17 zaang 24 yiemc gorngv nyungc-nyungc Tin-Hungh zeix daaih naaic nzueic. Tin Deic Douh mbuo buatc Tin-Hungh zeix nyungc-nyungc nzueic. Tin-Hungh zeix daaih ga'naaiv naaiv yaac heuc baamh gen oc. Mv baac Tin-Hungh zeix nyei, yiem naaiv nyungc-nyungc naaiv ninh heuc taux baamh gen, zeix daaih heuc baamh gen, mv baac Tin-Hungh zeix nyei ga'naaiv yiem naaiv baamh gen yaac heuc baamh gen. Mv baac da'nyeic nyungc eix leiz, mbuo hoqc nyei eix leiz naaic yiem da'nyeic wuov nyungc. Baamh gen nyei eix leiz naaic se baamh mienh oc, dongh ninh mbuo ei dongh mienv oc, fai gorngv ei ninh mbuo hnyouv hanc, ei dongh mienv nyei jauv, dongh ninh mbuo mauv nyei, ninh mbuo mueic jieqv nyei, ninh mbuo ziex nyungc nyei baamh mienh ninh mbuo sienx nyei jauv, lungh ndiev sienx jaav nyei jauv, zoux waaic nyei sic, orqv nyei jauv, lungh ndiev nyei ga'naaiv. Naaiv janx nyei waac naaiv world system fai ninh mbuo world philosophy oc. Dongh naaiv aqv, dongh mbuo hoqc taux naaic, yie gorngv taux gorngv yiem baamh gen mv baac mv dungx guei baamh gen hnangv nor. Mbuo yiem jienv naaiv lungh ndiev naaiv oc, mbuo daaih zuqc yiem nyei, mbuo buatc Tin-Hungh zeix ga'naaiv naaic, mbuo daaih buatc nzueic gorx, buatc ndoqv, buatc ziex nyungc nzueic nyei. Mv baac mv zeiz dongh nyungc baamh gen. Baamh gen dongh mbuo gorngv taux naaic dongh sienx nyei jauv oc. Mbuo yiem naaiv baamh gen mv baac mv duqv ei dongh lungh ndiev mienh sienx nyei jauv zoux. Mbuo yiem naaiv baamh gen oc, mbuo yiem naaiv Tin-Hungh zeix daaih nyei dorngx oc, mv baac mbuo mv dungx ei dongh jaav nyei jauv, mv dungx ei waaic nyei sic zoux, mv dungx ei lungh ndiev nyei ga'naaiv oc. Dongh naaiv dongh mbuo oc, bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv ninh baeng mbuo nyei jauv mv duqv zuotc naaic. Ging-Sou ninh gorngv maaih camv norm dorngx gorngv taux mienv nyei hungh, Saadaan naaic ninh gunv naaiv baamh gen nyei dorngx. Yo^han Sou 12 zaang 31 yiemc, Yo^han Sou 16 zaang 11 yiemc, 1 Yo^han Sou 5 zaang 9 gorngv, maiv gunv baamh gen yiem hmuangx orqv wuov dauh nyei buoz-ndiev, mbuo hiuv duqv mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, mienv mbuo buatc oc, yiem tin-dorngh zuqc zunc cuotv daaih. Ninh da'yietv jiex nyungc ninh zoux hnangv nor, mienv naaiv zoux nduov Tin-Hungh zeix daaih nyei mienh oc, daauh doix mienh, Aa^ndam caux Haawaa. Nduov Aa^ndam caux Haawaa oc, zoux zuiz. Ninh longc haaix nyungc oc? Longc dongh mbuo mangc nyei oc, m'zing buatc, hnyouv hanc, laaic duqv duqv mengh dauh nyei dongh baamh gen nyei ga'naaiv oc. Naaiv mbuo heuc baamh gen ga'naaiv, m'zing buatc nyei ga'naaiv oc. Liuz hnyouv hanc nyei ga'naaiv laaic duqv mbuo duqv daaih nor, maaih mengh dauh mienv naaic yiem gorn taux ih zanc ninh daaih longc wuov deix buo nyungc nduov mienh. Ninh longc wuov deix buo nyungc seix Yesu Giduc. Yesu gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, jangx zuqc maaih dauh youz ninh naaic taux yie, ninh gorngv, yiem wuov Tin Deic Douh wuov, ninh gorngv naang naaic gengh zien naang fai orqc? Weic zuqc ninh gorngv naang, Tin-Hungh dingc naang nyei zuiz, naang yietc liuz zuqc nyanc nie. Ninh mbuo nyei laangz mienh mv buatc jiex naang gengh nyanc nie, buatc naang nyanc ga'naaiv hnangv. Naaic daaih naang nor za'gengh mv zeiz naang mv bei. Yie gorngv naang nor gengh maaih naang nyei, weic zuqc Tin-Hungh dingc naang nyei zuiz, mienv yaac zuqc dingc zuiz. Mienv longc naang orqc. Naang sueih mienv longc fai naang bun mienv longc liuz hnangv nor. Ninh gorngv hnangv nor, naang ih zanc dingc zuiz daaih zuqc wuov huix ga'ndiev ndau orqc. Hnangv nor zinh ndaangc naang ninh mv dingc zuiz ziouc ninh maaih buoz haih nyau jienv ndiangx haih mingh zaqc nyei fai? Yie gorngv mbuox ninh orqc, yie mv yiem wuov mv buatc mv hiuv duqv. Naaic mbuo hnamv daaih hnangv. Ninh gorngv deix kuh jatv deix caux ninh, mv baac ninh zien-zien naaic taux yie lorqc, mv baac yie gorngv deix jatv gorngv mbuo mv buatc taux. Yie gorngv mbuox ninh, mv gunv gorngv naang haih faaux ndiangx fai, naang haih gorngv waac fai, naang haih ndaix nyei fai, m'deix naaic mv jienv. Meih hiuv duqv naaic yaac mv haih yienc meih maengc. Weic zuqc Ging-Sou heuc mbuo gorngv taux gorngv heuc mbuo mv dungx nzaeng nyinh nzaeng nyouz. Weic zuqc nzaeng nyinh nzaeng nyouz naaic mienh haiz taux naaic tengx duqv ninh mbuo. Mbuo hiuv duqv gorngv naang gengh haih ndaix fai ni, naang haih yangh jauv fai ni, naang maaih buoz fai ni, ninh mbuo dingc liuz zuiz zuqc nyorng ga'ndiev ndau se daaih hnangv nor naaic se daaih hnangv nor fai, m'deix naaic mbuo hiuv duqv mv baac mv haih tengx mbuo nyei maengc. Yie gorngv mbuox ninh, gauh jienv jiex naaic mbuo hiuv duqv gorngv orqc, mbuo nyei maengc mbuo mv dungx bun orqc mienv longc zoux waaic sic. Mbuo taux ninh orqc, Ging-Sou ninh gorngv jienv orqc, mbuo buatc cing nyei Yesu gorngv nyei waac orqc. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv ninh gorngv taux gorngv Yesu gorngv nyei waac naaic maaih leiz naaic, sienx Yesu mienh naaic mbuo mv zuqc mienv gunv, mv zuqc zuiz gunv. Weic mbuo duqv Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo, mbuo duqv Yesu yienc mbuo zuangv ninh camv faaux, mbuo duqv benx ninh nyei naamh nyouz, duqv ninh caux ninh juangc maengc ziangh. Ging-Sou ninh gorngv orqc, liuz mbuo duqv caux Yesu juangc maengc ziangh naaic, mbuo zuqc zuangv Yesu camv faaux, oix zuqc zuotc Yesu camv faaux, mbuo zuqc zuotc baamh gen nyei jauv zoqc njiec, mbuo oix zuqc hnamv Yesu camv faaux, hnamv baamh gen nyei ga'naaiv zoqc nzengc, zoqc njiec orqc. Baamh gen naaiv mbuo mangc taux camv nyei, baamh gen naaiv yie gorngv mv zeiz mbuo mangc taux nyei sic. Mv baac baamh gen dorh jiex gorngv mbuox mbuo baamh gen naaic dongh baamh mienh sienx nyei jauv. Lungh ndiev mienh ninh mbuo sienx nyei jaav jauv, dongh ninh mbuo oix nyei jauv, ninh mbuo hanc nyei jauv, ninh mbuo zoux nyei sic. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Naaiv jienv gorngv mbuox mbuo heuc mbuo yiem naaiv baamh gen mv baac mbuo mv dungx hnamv deix sic. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Sienx Yesu mienh ih zanc mbuo yiem naaiv lungh ndiev orqc, yiem naaiv lungh ndiev, fai yiem naaiv baamh gen mv baac mbuo nyei mauv, naaiv hnangv nor nyei. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic, mbuo nyei mauv, mbuo nyei maengc, mbuo nyei hnamv orqc, mbuo ziangh naaic hnangv mbuo yiem wuov tin-dorngh nor. Weic zuqc mbuo naaic benx kaeqv mienh wuov, Ging-Sou ninh gorngv orqc, mbuo naaic yiem naaiv mbuo baaux diuh nzung orqc, a'jang mbuo baaux diuh nzung mbuo gorngv, yiem naaiv baamh gen nor, mbuo yiem dangh baav hnangv, yietc liuz nyei dorngx naaic yiem wuov tin-dorngh. Mbuo jiex jauv nyei dorngx hnangv, naaiv hnangv mbuo nyei ndopv-liuh nyei dorngx nor. Mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo yiem naaiv baamh gen mv baac mbuo ziangh hnangv mbuo yiem tin-dorngh nor. Ndaangc Yesu nzuonx tin-dorngh, Yesu ninh daux gaux weic ninh sai-gorx, ninh hnangv naaiv gorngv, Yie zorqv yie Die nyei waac jiu bun meih mbuo mi'aqv. Baamh mienh yaac nzorng meih mbuo, weic zuqc meih mbuo maiv guei baamh gen hnangv yie maiv guei baamh gen. Yesu gorngv, mv deix mienh nzorng mbuo sienx Tin-Hungh mienh weic zuqc mbuo mv guei baamh gen hnangv ninh mbuo guei baamh gen. 15 yiemc ninh gorngv, Yie tov Die dorh ninh mbuo cuotv, yie maiv tov Die dorh ninh mbuo cuotv baamh gen, mv baac yie tov Die beu jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo biaux ndutv hiuang orqv wuov dauh. Yo^han Sou 17 zaang 14 yiemc taux 15 yiemc. Se gorngv mbuo mv guei baamh gen, baamh gen orqc, ninh mbuo oix nzorng, baamh mienh oix nzorng mbuo. Ndongc haaix ninh nzorng mbuo nyei. Se gorngv mbuo mv caux ninh mbuo zoux nyei sic, mv caux ninh mbuo hanc nyei sic, ninh mbuo mv oix caux mbuo fih hnangv, ninh mbuo mv a'hneiv mbuo fih hnangv nyei, weic zuqc ninh mbuo nzorng Ziouv, ninh mbuo daaih nzorng Ziouv nyei mienh. Naaiv ninh gorngv eix leiz nor, ninh mv oix gorngv, ninh mv daux gaux gorngv heuc Zaangc Diex zorqv mbuo cuotv mingh. Zorqv mbuo cuotv mingh, mbuo nzuonx seix mi'aqv lorqc, mbuo daaih mv haih yiem naaiv mi'aqv. Mv baac ninh gorngv tov Zaangc Diex beu jienv mbuo orqc. Naaiv yie gorngv taux naaiv, naaiv mbuo maah, sienx Yesu mienh aeqv, hnangv nzangv yiem wuov wuom, yie gorngv orqc. Mbuo gorngv yie mv oix bun nyei nzangv haih maaih wuom bieqc, mv oix bun nzangv haih ndortv ga'ndiev, mv oix bun nzangv yiem wuov wuom orqc, yietc liuz maaiz nzangv daaih an jienv wuov biauv hnangv. Mv tor yietc nzunc mingh wuov jiex ndoqv orqc. Meih maaih nzangv mv baac zoux mv cuotv haaix nyungc, weic zuqc meih maaih nzangv nyei, meih ndortv nzangv nyei mouz deic. Meih maaih nzangv naaic, nzangv naaic daaih zuqc yiem wuov wuom. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo daaih yiem naaiv orqc, baamh gen, mbuo zuqc yiem baamh gen nyei. Mv baac ninh gorngv heuc mbuo orqc, simv nqoi orqc, bun mbuo maaih eix leiz gorngv bun mbuo mv dungx guei, mv dungx hnamv baamh gen nyei. Mv baac yiem naaiv baamh gen naaiv maaih Zaangc Diex beu jienv mbuo nyei. Naaiv beu naaiv yie mangc taux nzangv nyei ga'hlen wuov deix dorngx wuov, ninh beu jienv nzangv deix dorngx naaic. Mbuo nyei deic-bung nyei nzangv naaic, ninh maaih deix ga'naaiv beu naaic orqc. Zorqv mbuo buatc ninh mbuo beu jienv nongx naaic, mbuo mv zuqc nzauh taux. Wuom ndongc haaix seix daaih, mbuo mingh ndongc haaix baac, mbuo nyei buoz huo zuqc taux wuom mv baac ninh gengh beu jienv deix dorngx nyei, ninh mbuo zoux daaih gengh horpc nyei. Mbuo buatc oc, mingh taux haaix baac ninh wuom mv haih bieqc naaic. Sienx Yesu mienh naaic mbuo zuqc bieqc hnyouv gorngv yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo buatc oc, mbuo mv haih, mbuo yaac mv horpc zuqc hnamv baamh gen nyei. Se gorngv mbuo oix zoux dang zoux njang oc, ziux taux hmuangx nyei dorngx. Naaiv mbuo buatc yiem mbuo nyei maengc mbuo buangh zuqc hnangv gorngv, a'hnoi yie buangh zuqc ziex dauh ziex dauh nyei mienh oc. Ninh hnamv taux gorngv mbuo buatc taux yiem Lomaa Sou ninh gorngv taux gorngv, Baulo ninh gorngv taux jaa haaix waanc douc ninh gorngv oc, laengz zingh jiu-baang mienh mbuo mingh mbatc mbiauz, mbuo yaac mv nimc mbiauz, zoux dang njang hnangv nor maah. Mv maaih mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh oc, caux jienv mbuo fai nor, mbuo nimc dauh mbiauz liuz nor, mbuo gorngv kuv fienx, mienh maiv muangx aqv. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nor nyei. Naaiv nor mbuo zoux naaic ninh gorngv, o, hnangv nor, naaic ninh mbuo buatc taux hnangv nor, o, sienx Tin-Hungh mienh gengh hnangv nor. Ninh mbuo gengh zoux, janx gorngv mbatc duqv mbiauz haaix ndaauv se longc, mbuo mbatc duqv mbiauz ndongc wuov ndaauv se longc. Mbuo ei jienv naaic naaic mbuo benx dang. Lomaa Sou 12 zaang da'nyeic yiemc ninh gorngv, baamh mienh zoux nyei sic maiv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyungc zoux. Mv baac oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv duqv siang-nyungc zeiv. Hnangv naaic meih mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix, haaix nyungc se longx, haaix nyungc Tin-Hungh a'hneiv nyei, dunh yunh nyei za'eix. Mbuo oix zuqc ziangh fai zoux sic bun mv sienx Tin-Hungh nyei mienh haih buatc cing gorngv zoux Yesu nyei sai-gorx fai gorngv sienx Yesu nyei mienh aqv. Maaih hnangv nor, mbuo maaih jiu tong caux Tin-Hungh, mbuo simv nqoi zuiz yiem mbuo nyei maengc, mbuo benx goiv yienc nyei maengc, mbuo benx dongh muangx Ziouv nyei maengc nyei mienh, liuz mbuo yaac benx dongh mv hnamv baamh gen nyei mienh. Naaiv naaic mbuo buatc taux, naaiv naaic yietc mbiuv gorngv taux sienx Tin-Hungh mienh. Mbuo buangh zuqc haaix dauh mienh baac mbuo buatc taux zorqv mbuo nyei maengc hnangv nor ziangh nor, mbuo buatc ganh nyungc nyei. Mbuo nyei maengc caux hnyouv hnangv nor, mbuo maaih caux Tin-Hungh maaih jiu tong nyei, mv maaih jiu tong nyei maengc ganh nyungc nyei. Mbuo buatc lorqc, goiv yienc nyei maengc ninh mbuo buatc yaac ganh nyungc nyei. Mv maaih Tin-Hungh nor, mbuo buatc lorqc gengh maaih ziex nyungc naaic, mbuo buatc liuz mienh caux ninh gorngv ninh mbuo gengh haih kuonx hnyouv nyei. Mbuo hnamv taux deic nyuoqc nyei jauv, mbuo hnamv taux mienh hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo hnamv taux mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei, mbuo buangh zuqc nyei sic mbuo zungv haih aqc gorx bun mbuo. Mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh ninh mbuo hnangv nor maaih haaix nyungc dorngx kaux. Mbuo hnamv taux naaiv deix ziex nyungc nyei yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo jaa hnamv nor mbuo buatc jaa cau fiem taux ninh mbuo, jaa hnamv nor mbuo haih maaih hnyouv oix mbuox ninh mbuo taux kuv fienx nyei jauv. Naaiv hnangv mbuo yiem baamh gen oc, oix zuqc zieqv duqv Tin-Hungh zeix nyei nyungc-nyungc naaic gengh nzueic nyei. Mbuo oix zuqc a'hneiv nyei oc. Mbuo mingh koiv mbuo buatc taux Tin-Hungh zeix nyei, mbuo mingh ndoqv mbuo buatc Tin-Hungh zeix nyei, mbuo mingh ndoqv mbong mbuo buatc Tin-Hungh zeix nyei sorng, mbuo mingh ziex norm dorngx mbuo buatc Tin-Hungh zeix daaih gengh nzueic nyei. Mv baac mbuo mv dungx bun baamh gen nyei jauv, mv zeiz gorngv daaih Tin-Hungh zeix daaih ga'naaiv mbuo mv a'hneiv, mv zeiz lorqc, mbuo zuqc a'hneiv Tin-Hungh zeix daaih ga'naaiv nyei. Mv baac mbuo mv dungx bun baamh gen nyei jauv, baamh gen nyei za'eix, baamh gen nyei yuoqc, baamh gen nyei nauc nguitc, baamh gen nyei ga'naaiv ziex nyungc daaih dorh mbuo leih go Tin-Hungh. Mv deix mbuo buatc Tin-Hungh zeix daaih nyei naaic, bun mbuo buatc taux zeix daaih nyei naaic, bun mbuo zieqv duqv zeix daaih wuov dauh Ziouv. Mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo buatc zeix daaih nyei ga'naaiv naaic, mbuo buatc taux zeix daaih wuov dauh Ziouv oc. Mingh taux ndoqv mbuo horpc zuqc jangx taux gorngv, o, mbuo yiem mbuo koiv nor, mbuo gorngv gengh hnamv zaaic Tin-Hungh zeix daaih naaic, Tin-Hungh gorngv bun koiv yiem zunv, bun nie yiem zunv. Mbuo hnamv zaaic gorngv Tin-Hungh zeix daaih liuz bun norqc yiem gu'nguaaic lungh, bun mbiauz yiem ga'ndiev ndoqv. Mbuo mingh koiv mbatc mbiauz nyei mienh, mbuo jangx taux gorngv Tin-Hungh zeix daaih naaic gengh maaih ziex nyungc mbiauz yiem naaiv koiv, mbuo zungv mv buatc jiex nyei. Mbuo hnamv taux ziex nyungc Tin-Hungh zoux daaih nyei gengh mbuoqc horngh peix fuc nyei yiem mbuo nyei maengc. Yiem naaiv norm baamh gen buangv nzengc kouv oc, buangv nzengc naanc zingh, buangv nzengc ging-borqc jauv, buangv nzengc hoic nyei sic. Maaih mienh laaic duqv gorngv mbuo guei baamh gen, mbuo hnamv baamh gen, mbuo lorz baamh gen nyei ga'naaiv nor, daix mbuo duqv mv deix baamh gen nyei ga'naaiv nor, daaih mbuo haih maaih orn-lorqc. Mv baac se gorngv mbuo zaah Ging-Sou mienh oc, zien-zien maaih orn-lorqc nyei mienh aqv. Mbuo mingh nitv fatv Tin-Hungh yiem Ziouv nza'hmien nyei mienh. Singx Nzung Sou 16 zaang 11 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Meih oix bun yie hiuv duqv ziangh maengc nyei jauv. Yiem meih nyei nza'hmien meih bun yie maaih njien-youh taux daauh. Yiem meih nyei mbiaauc jieqv buoz maaih yietc liuz nyei orn-lorqc. Mv yiemc Ging-Sou naaiv ninh gorngv jienv mengh gorngv, mbuo oix hiuv duqv ziangh maengc nyei jauv naaic, kungx yiem Yesu. Yesu zoux ziangh maengc wuov dauh Ziouv. Yiem Ziouv nyei nza'hmien oc, yie lorqc gorngv heuc mbuo zuqc ziangh yiem Ziouv nza'hmien. Yiem Ziouv nza'hmien naaic maaih njien-youh taux daauh, maaih orn-lorqc. Yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc kouv naanc, maaih ziex nyungc naanc zingh, maaih ziex nyungc ging-borqc mv baac mbuo maaih orn-lorqc, mbuo maaih njien-youh, mbuo maaih baengh orn naaic, mv zeiz gorngv mbuo mv maaih sic. Mv baac yiem wuov sic nyei jauv naaic, mbuo maaih Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Hnangv yie gorngv nor, zorqv mbuo buatc taux i dauh mienh buangh zuqc sic fih hnangv nyei. Mv baac maaih dauh maaih Yesu, maaih dauh mv maaih Yesu nor, i dauh maaih sic fih hnangv mv baac maaih dauh gengh maaih lamh hnamv nyei, zorqv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo nyei maengc naaic yiem naaiv naaic camx baav nyei dorngx. Yietc liuz dorngx naaic yiem wuov tin-dorngh. Ninh mbuo hnamv taux hoz nqaang nyei sic, bun ninh mbuo haih diev duqv dongh ih zanc ninh mbuo buangh zuqc nyei sic. Liuz ninh mbuo hnamv taux hoz nqaang sic, bun ninh mbuo haih ziangh duqv buangv yiem ih zanc ninh mbuo ziangh nyei maengc. Yesu heuc mbuo mv dungx hnamv baamh gen, weic zuqc kungx yiem Ziouv oc, kungx yiem Ziouv baamh mienh haih duqv buangv hnyouv buangv eix. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, Yo^han Sou 10 zaang 10 yiemc gorngv, maaih Yesu naaic ninh mv daan gorngv bun mbuo duqv ziangh maengc, bun mbuo buangv nyei maengc, bun mbuo yietc liuz nyei maengc kungx yiem Yesu hnangv. Mv gunv ih zanc mbuo yiem haaix norm deic-bung baac, mbuo mv gunv haaix nyungc mienh, haaix fingx mienh yiem haaix norm deic-bung baac, nyungc-nyungc mienh, fingx-fingx mienh yiem naaiv baamh gen nor, ninh mbuo maaih yietc nyungc oc fih hnangv nyei. Mauv nyei ga'naaiv, mueic jieqv mienh nyei ga'naaiv, oix maaih mengh hoc nyei ga'naaiv, naaiv deix buo nyungc naaiv oc, haaix fingx mienh, haaix setv mienh, haaix nzangc mienh baac maaih naaiv deix buo nyungc. Naaiv deix buo nyungc naaiv mienv yiem gorn dorh daaih seix, seix daauh doix mienh oc, weic zuqc haaix nyungc oc, seix duqv zuqc. Tin-Hungh zeix daaih nyungc-nyungc nyanc duqv nyei, mv baac mv zungh biouv oc weic bun muangx waac. Haaix zungh nzueic fih hnangv. Mv baac mv zungh naaiv ninh mbuo zoux haaix nyungc oc, mv zungh naaiv ninh mbuo nyei m'zing buatc. Ninh mbuo m'zing buatc oc, ninh mbuo hnyouv, m'zing buatc liuz hnyouv hanc, laaic duqv gorngv duqv naaiv nyanc ninh haih maaih guai, haih maaih mengh hoc. Ninh mbuo zoux, mouz doic mienh, mouz fingx mienh, norm-norm dorngx norm deic-bung naaic, mv deix buo nyungc naaiv mauv, ga'naaiv, mueic jieqv mienh, caux oix maaih mengh hoc buo nyungc mienv dorh daaih zoux naaiv doix-doic mienh. Mbuo sienx Yesu mienh oix zuqc mv dungx bun mv deix buo nyungc jauv oc daaih nduov mbuo. Mbuo horpc zuqc zuotc oc, horpc zuqc, mv horpc zuqc, horpc zuqc zuotc Yesu nyungc, horpc zuqc hnamv Yesu nyungc. Mbuo mv horpc zuqc zuotc dongh baamh gen nyei mienh nyei jauv. Naaiv gengh jienv gorqv daaux nzuonx oc, mbuo ziangh, mbuo zoux nyei sic naaic oix zuqc doix-diuc kuv fienx oc. Yie mangc taux nyei maa bueix jienv ndie-sai biauv oc, yie hiuv duqv taux ninh mv hnamv taux baamh gen nyei nyungc. Ninh hnamv taux gorngv, o, ninh nyei baengc haih duqv baengc longx nor baac, ninh mv gunv taux nyungc haaix nyungc ninh maaih nyei jauv. Mv gunv taux nyungc baamh gen nyei sic. Weic zuqc haaix nyungc oc, zorqv mbuo longx nyei sic nor, daaih maaih ziex nyungc jaaix, ziex nyungc zien, jienv nyei. Mv baac zorqv mbuo nyei maengc haih maaih daaih daic nyei nor oc, mbuo mv nzauh taux haaix nyungc. Baamh gen nyei ga'naaiv nor, mv gunv gorngv ga'naaiv fai ninh mbuo mv nzauh taux. Mienh maaih nyei jauv ninh mbuo mv mueic jieqv taux. Haih duqv mengh nyei jauv ninh mbuo mv hnamv taux. Mv baac haih duqv sin wangc siangx duqv mi'aqv. Mbuo ziangh mbuo nyei maengc nor, mbuo oix ziangh, mbuo hnamv taux gorngv mbuo oix caux Tin-Hungh horpc. Mbuo oix caux hmuangv doic horpc. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, yie buangh zuqc mv deix sic hnangv nor, mbuo mv guei baamh gen, mbuo yaac mv hnamv baamh gen nyei ga'naaiv. Naaiv nor zuqc baav nor mbuo haaix dauh butv baengc dongh mbuo ciev dienh daic nyei mienh nor, haih yienc deix mbuo nyei maengc nyei. Mv baac mbuo wangc siangx nor mbuo mv nangc hnamv taux naaiv. Naaiv mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, yie hnamv baamh gen nyei ga'naaiv fai oc, dongh nyei m'zing buatc, m'zing buatc yie mauv nyei fai, yie mueic jieqv nyei fai, yie hnamv daaih duqv daaih haih duqv mengh nyei fai, yie oix deix nyei fai oc. Mv gunv haaix nyungc baac, mbuo hnamv taux nor mbuo hiuv nyei oc. Mbuo yiem ganh nyei maengc mbuo hiuv duqv nyei, mbuo nyei mauv nyei haaix nyungc naaic mbuo hiuv duqv nyei. Da'nyeic nyungc oc, weic haaix nyungc zien sienx Yesu mienh yiem baamh gen mv baac mv horpc zuqc hnamv baamh gen? Zoux haaix nyungc mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo yiem naaiv baamh gen oc, hnangv nzangv nor yiem wuov ndoqv, mv baac mv horpc zuqc bun wuom bieqc gu'nyuoz. Naaiv hungh hec gorngv bun mbuo, wuom bieqc gu'nyuoz nor mbuo daaih ndortv ziangx aqv, mbuo zemh ziangx aqv, weic mbuo zoux tin-dorngh nyei baeqc fingx. Hnangv Baulo gorngv nor, yiem Fi^lipv^poi Sou 3 zaang 2 gorngv, mv baac meih mbuo zoux tin-dorngh nyei baeqc fingx, yaac zuov jienv mbuo nyei Njoux Ziouv yiem wuov tin-dorngh daaih, se Ziouv Yesu Giduc. Ninh gorngv mbuo naaic mv zeiz naaiv, maaih deix mienh ninh mbuo a'hneiv gorngv duqv benx Meiv Guoqv nyei baeqc fingx. Maaih deix mienh gorngv daaih mbuox yie, ninh gorngv yiem, naaiv gorngv daaih naaiv zungv deix ziqc zuiz deix mienh yiem deic-bung oc, ninh gorngv yiem Laauh Guoqv naaic kouv gau hnangv deic nyuoqc nor. Yiem Taiv Guoqv naaic njien-youh nyei hnangv deix baamh gen nor. Taux Meiv Guoqv deic-bung nor, gauh njien-youh jiex hnangv tin-dorngh nor. Ninh hnangv nor daaih beiv oc. Yie jangx zuqc maaih nzunc nor yie mingh taux zunh kuv fienx, mienh gorngv ninh mbuo daaih Meiv Guoqv deic-bung, yie gorngv, o, maaih norm dorngx gauh longx jiex Meiv Guoqv deic-bung, mv norm dorngx naaiv heuc tin-dorngh. Mbuo haih mingh nyei, mbuo sienx Yesu Giduc nor, mbuo haih duqv mingh dongh longx jiex mv norm dorngx, yietc liuz yiem nyei dorngx. Ninh gorngv, aa, naaic daic mingh nor, daaih mv gunv naaiv lorqc, ih zanc ziangh jienv nor oix mingh dongh njien-youh dorngx hnangv. Yie gorngv nyei eix leiz bun mbuo mangc taux oc, mbuo benx tin-dorngh nyei baeqc fingx nyei mienh, mbuo zuqc hnamv yiem wuov tin-dorngh nyei sic. Se gorngv mbuo sienx oc, caux mv sienx nyei mienh, mbuo zoux fih hnangv nyei. Nor mv sienx Tin-Hungh mienh nor, ninh daaih mv haih mangc buatc ganh nyungc aqv. Mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc sic caux mv sienx nyei mienh buangh zuqc sic, mbuo dau sic fih hnangv nyei, mv sienx Tin-Hungh mienh ninh mv buatc ganh nyungc aqv. Weic naaiv camv gorqv mbuo buatc taux, yie gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mienh ndortv oc, mienh nzuonx seix naaic, mbuo zuqc cau fiem nyei, mbuo yaac zuqc nzauh nyei. Mv baac Ging-Sou heuc mbuo mv dungx nyiemv hnangv dongh maaih mienh nyiemv maiv lamh hnamv dorngx nor, bungx sing bungx qiex nyiemv. Weic zuqc haaix nyungc? Mbuo gorngv mbuox mienh oc, o, tin-dorngh njien-youh haic, mbuo mbenc jienv mbuo maengc yiem wuov yietc liuz yiem. Naaic mv dauh mienh nzuonx seix, mbuo zoux sic daaih hnangv ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh nor, Naaic ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh fai maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx. Ninh mbuo mv maaih oc. Mbuo gorngv, o, wuov dauh mienh, yie loc jangx zuqc hnangv, yie jiex daaih naaiv deic-bung oc. Mbuo mv hiuv duqv naaiv deic-bung ndongc haaix longx liuz, mbuo se daaih nzauh. Hiuv duqv nor mbuo mv nzauh. Tin-dorngh Ging-Sou gorngv jienv mengh gorx mbuox mbuo hnangv nor. Naaic mbuo gengh bungx hnyouv Tin-Hungh nyei. Naaiv jienv gorngv mbuo mangc taux Baulo fiev mingh mbuox E^fe^so Zingh jiu-baang gorngv, zinh ndaangc laaix meih mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac baamz zuiz, meih mbuo se dorngx daic mi'aqv. Wuov zanc meih mbuo kungx gan baamh gen orqv haic nyei za'eix hnangv. Meih mbuo muangx gunv ndaamv-lungh wuov dauh mienv oc nyei za'eix oc, dongh ih zanc yiem maiv muangx Tin-Hungh nyei waac wuov deix mienh nyei hnyouv zoux gong wuov dauh mienv. Mienv naaic ninh daaih zoux gong yiem dongh mv muangx Tin-Hungh waac nyei mienh nyei gu'nyuoz oc. Ih zanc gunv baamh gen daaih hnangv. Zinh ndaangc yietc zungv yiem wuov deix nyei mbu'ndongx kungx ei mbuo nyei hnyouv hanc zoux. Mv sienx Tin-Hungh mienh daaih ei ganh hnyouv hanc zoux, sueih ganh nyei sin, ganh nyei hnyouv oix zoux haaix nyungc yietc zoux aqv. Weic naaiv ziux mbuo nyei fiem-fingx mbuom daaih hnangv daic nor. Zuqc Tin-Hungh nouz mbuo, mv baac mbuo muangx da'feix yiemc gorngv, mv baac Tin-Hungh za'gengh korv-lienh haic mienh, yaac ndongc naaic hnamv mbuo. Maiv gunv mbuo laaix maiv muangx Tin-Hungh nyei waac dorngx daic mi'aqv, ninh bun mbuo caux Giduc Yesu nangh daaih ziangh jienv. Meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh bun meih mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, nangh daaih yaac caux ninh zueiz jienv wuov tin-dorngh. E^fe^so Sou da'nyeic zaang da'yietv yiemc taux da'luoqc yiemc. Ninh gorngv oc, beiv taux mbuo, mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc, mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh nyei mauv, mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh nyei hanc, dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh ziangh hoc zoux nyei sic hnangv nor. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo hnangv nor ziangh, mbuo hnangv nor zoux. Ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hnangv nor. Mv sienx Tin-Hungh mienh ninh daaih guei baamh gen, ninh daaih hnamv baamh gen. Sienx Tin-Hungh mienh naaic ninh mv guei baamh gen, mv hnamv baamh gen. Naaiv se zien sienx Tin-Hungh mienh nyei mbiuv oc, bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Mbuo gorngv taux mbiuv naaic hnangv nor, mbuo nyei maengc caux zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx caux ih zanc sienx daaih oix zuqc maaih mbiuv gorngv ganh nyungc. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx nyei ziangh hoc, mbuo daaih muangx mienv oc, muangx mienv gunv mbuo nyei maengc, muangx gunv ndaamv-lungh wuov dauh mienv oc, ninh zoux nyungc-nyungc dongh ninh heuc mbuo zoux nyei gong, mbuo daaih nyungc-nyungc zoux. Mbuo buatc taux baamh gen ninh mbuo zunc nyei mbuo daaih zunc, baamh gen zoux mbuo daaih zoux, mienh camv zoux mbuo daaih zoux oc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo ei jienv Tin-Hungh, naaiv benx mbiuv oc, yietc nyungc bun mbuo mangc jienv nqaengc gorx bun mbuo mangc taux. Zien sienx Yesu mienh mbiuv naaic mv hnamv baamh gen. Mv hnamv baamh gen oc. Mbuo yiem baamh gen mv baac mv hnamv baamh gen. Hnangv yie gorngv nor, hnangv nzangv yiem wuom nor, mbuo zuqc yiem, zuqc dorh nzangv an wuom nyei, mv baac mv duqv bun wuom bieqc. Nzangv naaic mbuo nyei maengc, wuom naaic baamh gen. Nzangv naaic yiem jienv wuom. Mbuo yiem jienv baamh gen mv baac mbuo mv haih bun wuom bieqc. Baamh gen nyei jauv mv dungx bieqc mbuo nyei nzangv gu'nyuoz, mv dungx bieqc mbuo nyei maengc gu'nyuoz. Bieqc mbuo nyei nzangv nor, mbuo nyei maengc zaih dangh nziouv zanc mbuo bun wuom bieqc, bieqc camv jienv mingh oc, mbuo mv juotv guangc, mv juotv guangc nor, aengx maaih tong mbuo yaac mv mbiev nor, zoux doqc nor mbuo zemh aqv. Mbuo buatc maaih ziex dauh mienh, ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo maengc zemh njiec wuom hnangv nor oc. Ninh mbuo jiez gorn bun mv dien baamh gen nyei wuom bieqc, bun mv dien wuov wuom bieqc deix nzangv, bun mv dien wuom bieqc deix nzangv, bun mv dien bieqc deix, zoux doqc nor, mbuo buatc ndorn nyei mv baac mbuo mv mangc taux, deix baav mbaaix mienh mbuo mv mangc taux ziex nzunc nyei. Yiem mbuo nyei maengc naaiv buo nyungc oc, se gorngv mbuo zoux nzangv nyei mienh nor maaih buo nyungc mbuo haih zoux. Mbuo nyei maengc naaiv, yiem naaiv baamh gen naaiv buo nyungc mbuo haih zoux. Da'yietv nyungc, mbuo haih zorqv nzangv cuotv wuom mingh. Mbuo nyei maengc, zorqv mbuo nyei maengc naaiv, hnangv mbuo nyei maengc aeqv, mbuo nyei maengc aeqv, beiv taux oc nzangv, wuom nor beiv taux baamh gen nor, mbuo haih zoux da'yietv nyungc zorqv mbuo nyei maengc cuotv baamh gen mingh oc. Ziouv aac, yie mv oix ziangh naaiv daic aqv. Mbuo daaih mv haih zoux yietc nyungc yiem naaiv baamh gen zoux, mbuo zorqv mbuo cuotv mi'aqv, mbuo Tin-Hungh zorqv mbuo cuotv naaiv mi'aqv. Mv baac Ndaawitv Hungh Diex gorngv mv duqv hnangv naaiv zoux oc. Ndaawitv gorngv, Ziouv aac, se gorngv yie daic mingh nor, yie mv haih fu-sux meih. Yie daic mingh nor, yie naaiv baamh gen haih zoux nyei gong, yie mv haih zoux mi'aqv. Mbuo mv haih gorngv oc, mbuo yiem naaiv baamh, mbuo mv oix yiem naaiv baamh gen nyei. Maaih deix mienh gorngv, Yie mv oix yiem aqv, yie oix daic aqv. Mv baac dongh maaih Tin-Hungh oix meih zoux nyei gong oc, meih daic mingh maiv haih zoux aqv. Meih zoux ziangx gong nor, meih mv oix daic, daaih daic aqv oc. Naaiv cuotv mbuo mangc taux ziex dauh, yie zaah taux ninh mbuo ziex dauh, ninh mbuo zaah Ging-Sou mienh mbuo gorngv, se gorngv mbuo zoux ziangx mbuo nyei gong yiem naaiv baamh gen nor, Tin-Hungh daaih dorh ziangx mbuo mingh aqv. Zoux mv ziangx nor, ndongc haaix baac mv haih daic. Naaiv bun mbuo mangc taux hnangv nor nyei, Tin-Hungh nyei gong naaic mbuo buatc taux naaic hnangv nor, weic zuqc haaix nyungc? Tin-Hungh maaih nyungc gong dongh meih ganh dauh dauh haih zoux hnangv, weic zuqc Tin-Hungh zeix meih daaih bun meih hnangv nor zoux. Nzangv naaic mv haih yiem, zorqv nzangv naaic mv yiem wuom zoux mv cuotv nyungc oc. Mbuo haih zorqv nzangv, mbuo gorngv, Yie ziouv, yie daic mingh duqv mi'aqv, yie naaiv baamh gen mv zuqc diev kouv, mv zuqc diev nyungc aqv, mv zuqc maaih haaix nyungc guei, mv zuqc maaih haaix nyungc njuoqc yiem, mv zuqc maaih haaix nyungc nduov. Nzangv yiem wuom zoux mv cuotv nzangv nyei mouz deic. Nzangv yiem wuom naaic mv haih zoux cuotv ninh nyei eix leiz, dongh nzangv nyei eix leiz oc. Maaih ziex nyungc nzangv naaic zoux daaih weic bun yiem wuom. Mbuo nyei maengc oc, Tin-Hungh zeix mbuo daaih yiem naaiv baamh gen. Yiem naaiv baamh gen oc, maaih ziex nyungc Tin-Hungh zeix daaih nzueic nyei. Mv baac maaih ziex nyungc dongh haih daaih baeng mbuo nyei, mbuo zuqc ginv oc. Mbuo mangc jienv nyei yiem mbuo nyei maengc. Naaiv hnangv nor, maaih nyungc Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei. Yiem mbuo maengc oc, mbuo mangc gaax Tin-Hungh oix mbuo zoux haaix nyungc. Da'yietv nyungc mbuo haih zoux naaic, mbuo haih zorqv nzangv cuotv wuom mingh, mv bun nzangv bieqc wuom oc. Yie mv hiuv duqv haaix dauh mienh maaiz nzangv daaih yietc liuz mv dorh jiex ndoqv, mv maaih. Maaih deix dorh zoqc nyei oc, mv baac haaix dorh nyei. Da'nyeic nyungc mbuo haih zoux oc, maaih mienh oc sueih wuom bieqc nzangv. Maaih mienh naaic, ninh mbuo nzangv aqv jienv wuom oc, ndongc haaix tong, nzangv ndongc haaix tong, ninh mbuo mv mbiev ndongc haaix mbaaix baac sueih wuom bieqc nzangv. Mv mangc longx deix nzangv tong fai mv tong aqv, dorh mingh bieqc nzangv mi'aqv. Bieqc mingh mbuo zoux, ninh mbuo zoux kuh jatv wuov deix wuov, nzangv zungv tong mi'aqv, guaih taux ndaamv-ndoqv, buatc wuom daaih zemh jienv njiec, zemh jienv njiec. Maaih mienh naaic hnangv nor, mv gunv haaix nyungc yaac baac sueih binc bieqc ninh mbuo nyei maengc aqv. Orqv nyei jauv, waaic jauv, yuoqc nyei jauv, guei nyei jauv, hanc nyei jauv, sueih binc ninh mbuo bieqc nzengc mbuo nyei maengc. Liuz wuov nzunc hnoi zaih daaih nziouv zanc hnangv nzangv tong nzangv mbaaix nor, zemh mv zemh nyei njiec, yietc deix zemh deix zemh deix, zemh douc nor muotv nor, njiec ga'ndiev mi'aqv, wuov nzunc nor muotv yiem wuom mi'aqv. Da'faam nyungc mbuo haih zoux oc, dorh nzangv mingh an jienv wuom-hlen hnangv. Mingh taux ndoqv hlen mingh lorqc, mv baac mingh taux wuom-domh ga'hlen mingh lorqc, mv baac mv dorh nzangv bieqc liuz an jienv ga'hlen. Yie sienx gorngv ndaangc mbuo dorh nzangv nyei mienh naaic, ninh mbuo mingh taux ndoqv nor, ninh mbuo mangc ziangx ninh mbuo nzangv oc. Mv gaengh mingh ninh mbuo zungv seix mangc, ninh mbuo mangc taux ziex nyungc nyei, ninh mbuo zaah mangc mingh taux naaic, ninh mbuo bieqc bungx dien njiec mingh oc. Bungx dien njiec mingh liuz, ninh mbuo jaiv nzangv haaix, ninh mbuo mangc gaax maaih mv maaih wuom ndorn fai bieqc, ninh mbuo sienx nyei. Yie mv sienx gorngv haaix dauh gorngv dorh mingh taux liuz, ninh mv guen mv goux dorh mingh taux, bungx mingh bieqc njiec mingh mangc. Mv baac maaih mienh naaic, ninh haih dorh ninh mbuo nzangv yiem ndaangc, ninh dorh nzangv oc. Mbuo, hnangv gorngv nor, mbuo yiem jienv ndoqv hlen gaux lorqc. Mbuo ganh yiem mbuo nyei duqv mv gunv taux mienh oc. Mv sienx Tin-Hungh mienh baac mbuo yiem sienx Tin-Hungh mienh, mbuo ganh yiem jienv mbuo ganh guanh duqv mi'aqv. Mv sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv lorz qangx mbuox ninh mbuo taux kuv fienx nyei jauv, mv lorz qangx daaih ziux njang taux ninh mbuo nyei maengc. Mbuo ganh hnangv nzangv yiem jienv ndoqv hlen nor, mbuo yiem jienv ndoqv fatv deix, yiem ndoqv buatc nzangv gaux aqv oc. Maaih deix mienh gorngv ninh mbuo buatc mbuo sienx Tin-Hungh mienh gaux lorqc, mbuo ziangh nyei maengc daaih gaux aqv oc. Zeiz nyei, ninh mbuo mangc taux mbuo nyei maengc nyei, mv baac ninh mbuo qiemx taux mbuo gorngv waac mbuox taux ninh mbuo nyei. Mv deix hnoi yie buatc caux ziangh hoc gauh camv deix oc, mienh qiemx zuqc nyei. Nzunc baav naaic mbuo zungv mv zuqc gorngv haaix nyungc lorqc, mbuo nongc norm m'zing fai ni, fai nongc nzuih njiec dangh fai ni, mv baac haih orn duqv mienh nyei hnyouv nyei. Weic zuqc hnangv yie gorngv lorqc, mv maaih Tin-Hungh naaic gengh maiv lamh kaux dorngx aqv. Ndongc nor wuov nzunc hnoi naaic mbuo maaih Tin-Hungh, mbuo maaih dongh zorc zuiz nyei ndie. Mienh maaih ziex nyungc baengc qiemx zuqc zorc nyei oc, mv baac zorc zuiz nyei ndie naaic mbuo maaih oc, kuv fienx. Mbuo buatc Yesu ninh daux gaux oc, mbuo mv haih gorngv zoux nzangv aeqv, yiem wuov jienv gu'nguaaic mbong hnangv mv njiec ndoqv dangh. Mbuo mv haih gorngv mbuo mv oix yiem ndoqv dangh aqv, mbuo zorqv cuotv naaiv norm baamh gen mv zeiz oc. Yesu ninh daux gaux, ninh gorngv mbuo mangc ceng, ninh daux gaux ninh gorngv, Yie tov Die dorh ninh mbuo, yie mv tov Die dorh ninh mbuo cuotv baamh gen, mv baac yie tov Die beu jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo biaux ndutv hiaang orqv wuov dauh. Ninh gorngv oix bun mbuo yiem jienv ndoqv, mv baac mbuo simv nqoi domh la'bieiv yiem wuov ndoqv. Yie niouv nzangv mienh oc, mv baac yie mangc ndoqv ninh hiuv duqv oc. Buatc wuov ndoqv naaic, buatc ninh mbuo ndiux jienv ga'naaiv mbeu yiem dorngx nor, mv duqv mingh naaic fatv oc. Naaic nor ga'ndiev daaih maaih nyungc ga'naaiv, maaih hieqv fai ni, maaih la'bieiv fai ni oc, meih mingh naaic nor zong zuqc ziangx aqv oc. Mbuo niouv nzangv nyei mienh mbuo hiuv duqv gorngv haaix norm dorngx naaic ninh mbuo buatc maaih ga'naaiv mbeu jienv cuotv fai, maaih norm ga'naaiv ninh mbuo an jienv ndoqv fai nor, ninh mbuo gorngv mbuox mbuo nyei. Naaiv naaic Yesu gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor nyei. Ninh mv tov Zaangc Diex dorh mbuo cuotv baamh gen mingh, mv baac mbuo yiem baamh gen mv baac beu jienv mbuo. Hnangv nzangv nor, mv gorngv mv duqv dorh nzangv cuotv mingh yiem jienv biauv mv bieqc dangh ndoqv, dorh jienv nzangv mingh wuov ndoqv hlen yiem jienv hnangv mv bun bieqc ndoqv, mv baac dorh nzangv mingh yiem jienv ndoqv, mv baac bun mbuo faix fim yiem wuov ndoqv. Niouv mingh nyei dorngx naaic zuqc mingh ndo nyei dorngx. Mv dungx mingh dongh liangv maaih la'bieiv cuotv daaih haih bun mbuo haih zong zuqc mbuo nyei nzangv haih waaic nyei dorngx. Yesu tov Zaangc Diex oc beu jienv mbuo, mv zeiz dorh mbuo cuotv. Mbuo hnangv nzangv nor, oix zuqc yiem wuom, mv baac mbuo yiem nzangv nyei mbuo yaac zuqc faix fim nyei, mangc longx deix mbuo nyei nzangv oc. Mv dungx niouv mingh zong zuqc la'bieiv, mv dungx niouv mingh zong zuqc hieqv fai zong zuqc haaix nyungc ga'naaiv yiem gu'nyuoz. Mv daan hnangv, mbuo yaac faix fim nyei, mv dungx bun mbuo nyei nzangv haih maaih dorngx haih tong fai haih mbaaix bun wuom haih bieqc. Mv gunv gorngv nzunc baav naaic mbuo yiem jienv nzangv ndoqv oc, yiem nzangv naaic maaih wuom faeqv daaih faeqv daaih nyei lorqc. Mv baac m'deix wuom naaic faeqv zuqc mbuo mv baac mv haih bun mbuo haih ndortv oc. Mbuo zuqc bun Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei maengc, bun Singx Lingh dorh jienv mbuo, beu jienv mbuo. Nzunc baav mbuo zuqc baamh gen nyei ga'naaiv guoqv zuqc mbuo nzunc baav nyei oc, mv baac bun Singx Lingh tengx mbuo fioux mbuo, nzaaux nzengc mbuo. Zien sienx Yesu nyei mienh oc, maaih mbiuv nyei. Yietc nyungc mbiuv naaic bun mbuo mv guei baamh gen yaac mv hnamv baamh gen. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc daux gaux weic mbuo oc. Ninh gorngv tov Zaangc Diex beu jienv mbuo, beu jienv mbuo nyei naaiv oc, mv bun wuov yiem ndaamv-lungh wuov dauh, gunv ndaamv-lungh wuov dauh mienv nyei hungh haih daaih hoic mbuo. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo buatc lorqc, mienv oix hoic Yopv, mv baac oix zuqc naaic Tin-Hungh. Tin-Hungh nqoi nzuih daaih, bun ninh hoic duqv nyei, mv baac mv haih hoic maengc weic zuqc ninh seix ninh ki Yopv orqc, mienv hnangv nor zoux. Hnangv Yesu zuqc seix orqc, mbuo buatc Yesu ganh zuqc seix, zuqc mienv seix ninh longc buo nyungc seix. Orqc, mbuo seix Yesu gorngv Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv. Mbuo zuqc bangc Ging-Sou bun mbuo haih hingh jiex. Mbuo yaac zuqc hnangv yaac kungx Singx Lingh dorh Ziouv nyei waac yiem jienv mbuo nyei hnyouv, zanc jienv mbuo hnyouv, dorh Ging-Sou waac daaih jangx. Mbuo buangh zuqc naanc zingh butv baengc daaih nor, mbuo gorngv, Aav, daaih Tin-Hungh mv hnamv mbuo. Mbuo dorh Ging-Sou daaih gorngv, Zeiz orqc, Tin-Hungh gorngv ninh hnamv mbuo, maiv haaix nyungc nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh hnamv mbuo. Dorh Tin-Hungh nyei waac daaih tengx mbuo, bun dorh mienv dorh ziex nyungc daaih nduov mbuo nyei maengc. Mv gunv mbuo hnangv nzangv yiem wuom, zuqc wuom weih gormx mbuo orqc. Mbuo nzangv-dorn yiem wuom mv baac mbuo buatc domh nzangv yiem koiv orqc, gauh maaih wuom-laangc gauh hlo, zuqc wuom weih gormx nzengc mbuo orqc. Mv baac wuom mv haih bieqc. Nzunc baav wuom mbiaapv faaux nyei, mbiaapv zuqc ndorn nyei orqc. Mv baac mbuo mv dungx bun wuom bieqc mbuo nyei nzangv. Ninh nor mbuo gengh haih mbiouh jienv yiem wuov gu'nguaaic. Yiem jienv nzangv nyei mienh mbuo yaac haih ganh nyungc mbuo haih zoux nyei orqc. Yie gox deix bieqc nzangv maiv doic benx orqc, sin sui deix zanc aac, bieqc nzangv naaiv daaih zorqv jienv lui mbiouh zuqv jienv aqv orqc. Mv gunv mienh haaix haih niouv nzangv, mv baac mbuo daaih mv gunv aqv, nzengc aav dangh mbuo ndortv nor mbuo daaih maiv doic ziouh wuom nor mbuo zuqv jienv lui mbiouh. Zuqv jienv lui mbiouh maaih deix nor, ninh mbuo mbienc wuov deix orqc, ninh mbuo daaih mv zuqc zuqv haaix nyungc. Lunx wuov baan ninh daaih mv gamh nziex orqc, mbuo gox daaih sin sui gorx buatc nzangv mingh mbuo zuqc zuqv jienv lui mbiouh. Nzangv zuqc ninh wuov ndo mbuo nzauh jienv kengx mbuo haih ndortv wuom nor. Mbuo zuqv jienv lui mbiouh. Mbuo nyei maengc hnangv nor orqc. Mv gunv gorngv mbuo nyei maengc hnangv nzangv fai orqc, mbuo yiem jienv gu'nyuoz nzangv nyei ga'naaiv orqc, mbuo yaac zuqv jienv lui mbiouh. Corc nzunc baav mbuo gengh haih ndortv njiec ndoqv nyei orqc. Nzunc baav maaih ziex nyungc baamh gen nyei jauv haih baeng zuqc mbuo nyei orqc. Mv baac mbuo maaih lui mbiouh nor, mbuo njiec dangh liuz guoqv zuqc wuom ndorn liuz orqc, mbuo aengx faaux gu'nguaaic mingh, faaux bieqc nzangv gu'nyuoz mingh. Naaiv naaic hnangv nor, mbuo nyei maengc naaic hnangv nor orqc, nzunc baav naaic hnangv nor. Ging-Sou ninh gorngv mv gunv mbuo zoux haaix nyungc baac mbuo nyiemc mbuo zuiz, Tin-Hungh fioux mbuo benx cing-nzengc nyei daaih, mbuo caux Tin-Hungh aengx horpc hnyouv daaih. Naaiv naaic hnangv nor, hnangv yie gorngv nor, a'hnoi yie a'hneiv gorngv duqv bieqc norm tube, bieqc norm tube nor, liuz yie bieqc naaic yie gorngv mv gamh nziex. Zinh zaangc lunx nyei hoc bieqc nyei, zueiz jienv nqa'haav nqaang mv gamh nziex orqc. Liuz yie zueiz jienv naaiv liuz, meix daaih ziux jienv lorqc daaih, liuz yie za'gengh yie ndaauc gauh nzuih zungv haih gorngv waac a'hneiv gorngv. Mv baac yie mv gamh nziex weic zuqc yie maaih lui mbiouh. Norm lui mbiouh naaiv yie kaux buo nzunc kaux aqv. Kaux jienv buo nzunc nor, maaih diuh dangx, maaih diuh mv dangx naaic, yie ndaangc yie geh naaic yie biu seix mi'aqv. Yie biu njiec ndoqv liuz buatc mbiouh faaux daaih, mv gamh nziex. Naaiv mbuo ndortv mingh mbuo, mv gunv gorngv mbuo ndortv mingh mborqv zuqc haaix nyungc baac naaiv ninh daaih mbiouh nyei, mv gamh nziex orqc. Weic zuqc yie zungv yie njiec dangh ndoqv, yie maaih lui mbiouh nyei. Naaic yie mv gamh nziex. Mv gunv mbuo nyei maengc maaih haaix nyungc orqc, maaih wuom-laangc ndaaih seix, maaih wuom buonc daaih baac mbuo yiem jienv nzangv gu'nyuoz orqc, buatc daaih maaih wuom mingh mingh daaih daaih, yiem jienv nzangv yaac mv zuqc gamh nziex. Yiem jienv maaih jienv lui mbiouh yaac mv gamh nziex. Laengz zingh Tin-Hungh orqc, Singx Lingh zoux gong bun mbuo naaic hnangv lui mbiouh naaic. Lui mbiouh yiem jienv mbuo nyei hnyouv orqc, naaic mbuo mv gamh nziex, mbuo ndortv zuqc, nzunc baav mbuo ndortv zuqc orqc, Singx Lingh bun mbuo mbiouh cuotv daaih, haih hingh jiex bun mbuo naaiv mangc taux naaic. Yie geh jienv deix, yie hnamv taux norm hoc-dauh, yie jangx taux naaiv gengh buatc fangx nqaengc gormx fungc yiem nyei maengc. Mbuo yiem jienv nzangv orqc. Mbuo yiem jienv nzangv, se gorngv Yesu bueix jienv mbuo nzangv, mbuo jangx duqv maaih nzunc sai-gorx mbuo caux jienv Yesu nzaeng jienv nzangv mingh orqc. Wuom-laangc buonc daaih, O, Ziouv, yie mbuo daic loh, meih mv cau fiem taux. Maaih deix mienh nyei maengc naaic hnangv nor aqv. Ninh mbuo yiem jienv nzangv gu'nyuoz, Yesu bueix jienv nzangv nyei, mv baac ninh mbuo nzauh jienv ninh mbuo daic. Yesu jiez sin daaih hatc nziaaux, hatc wuom-laangc dingh nzengc. Yesu gorngv, Mbuo sienx fim hei haic weic. Sai-gorx mbuo gorngv, Ziouv aac, nduqc nyungc ninh mbuo tov. Mbuo doqc Ging-Sou naaiv nduqc nyungc ninh mbuo tov hnangv orqc. Sai-gorx mbuo mv tov Ziouv njaaux ninh mbuo zunh doz, mv tov njaaux ninh mbuo douc doz, mv tov ninh mbuo zoux haaix nyungc. Daux gaux jauv, Ziouv aac, meih njaaux ninh mbuo hnangv daux gaux orqc. Mv baac yietc nyungc ninh mbuo tov dongh nqaengc jiex mbuo naaic, tov Ziouv tipv ninh mbuo sienx fim. Weic zuqc nduqc nyungc dongh Tin-Hungh hemx ninh mbuo, Yesu hemx ninh mbuo nzunc nzunc aqv. Sienx fim hei haic weic, sienx fim hei haic weic. Mienv bieqc mienh zunc cuotv, sienx fim hei haic weic. Nziaaux buonc daaih gamh nziex daic, sienx fim hei haic weic. Tov Ziouv tipv mbuo nyei sienx fim orqc. Mbuo yiem jienv nzangv gu'nyuoz, mbuo nyei maengc, mbuo yiem naaiv baamh gen maaih jienv lui-mbiouh, maaih Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Sienx Yesu mienh mbuo maaih mbiuv, mbuo mv hnamv baamh gen, mv guei baamh gen, yietc nyungc mbiuv bun mbuo. Zien-zien sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor. Sienx Yesu mienh maaih zien jiu tong caux Zaangc Diex. Sienx Yesu mienh simv nqoi zuiz, muangx Ziouv nyei waac, yaac mv hnamv baamh gen. Naaiv mbuo nyei mbiuv biei nyungc mbuo hoqc taux mi'aqv orqc. Liuz nor, hnangv Baulo gorngv mbuox Ko^lin^to Zingh nor, yie setv mueiz waac hnangv nor, Meih mbuo zungv duqv caux Giduc nangh daaih. Meih mbuo ziouc oix zuqc lorz yiem gu'nguaaic nyei sic, dongh Giduc zueiz jienv ninh nyei Die nyei mbiaauc maengx bung wuov norm dorngx. Meih mbuo oix zuqc zunv hnyouv hnamv gu'nguaaic nyei sic, maiv zeiz yiem naaiv baamh gen nyei sic, weic zuqc meih mbuo se dorngx daic mi'aqv. Meih mbuo nyei ziangh maengc caux Giduc bingx jienv yiem Tin-Hungh gu'nyuoz, Giduc dongh meih mbuo nyei zien ziangh maengc, ninh hinc cuotv daaih nyei ziangh hoc, meih mbuo yaac oix caux ninh hinc cuotv daaih juangc ninh nyei njang-laangc. Ko^lo^si Sou 3 zaang 1 yiem taux 4 yiem ninh gorngv, mbuo sienx Yesu mienh yietc nyungc mbiuv naaic, weic zuqc mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc hnamv taux gu'nguaaic, hnamv tin-dorngh nyei, hnamv Tin-Hungh nyei sic, mv zeiz hnamv baamh gen. Naaiv yietc nyungc mbiuv oc, yietc nyungc mbiuv naaic, sienx Yesu mienh mbiuv naaic, mbuo mv hnamv baamh gen, mv baac mbuo hnamv taux tin-dorngh nyei sic, hnamv taux gu'nguaaic nyei sic, weic zuqc mbuo yiem naaiv baamh gen, mv baac mbuo mv guei baamh gen, mbuo mv hnamv baamh gen oc. Naaiv yietc nyungc mbiuv naaic taux mbuo ganh nyei maengc, yie maaih nyungc mbiuv nyei fai? Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh. Baamh gen maaih ziex nyungc haih yuoqc yie mbuo, ziex nyungc haih baeng yie mbuo. Yie mbuo m'zing buatc nyei, hnyouv hanc nyei, hnyouv mauv nyei, mueic jieqv nyei. Zaangc Diex, yie mbuo laaic duqv gorngv duqv daaih nyei haih bun yie mbuo maaih mengh hoc mengh dauh yiem naaiv seix zaangc. Mv baac nyungc-nyungc yie mbuo buatc taux jiex jienv mingh. Nyungc-nyungc jiex jienv mingh, nduqc nyungc yietc liuz yiem naaic se Ziouv, Ziouv nyei waac yietc liuz yiem hnangv. Weic naaiv njaaux yie mbuo, bun yie mbuo buangv hnyouv buangv eix. Nduqc nyungc bun yie mbuo haih hingh jiex, mv hnamv baamh gen. Yie mbuo zuqc hnamv Ziouv gauh camv jiex yie mbuo hnamv baamh gen, bun yie mbuo se daaih haih hingh jiex, bun yie mbuo mv hnamv baamh gen nyei ga'naaiv. Zaangc Diex, weic naaiv, Zaangc Diex, hnamv Ziouv longc nzengc hnyouv, longc nzengc qaqv, longc nzengc za'eix benx da'yietv jiex diuh lingc. Weic naaiv, Zaangc Diex, tov Ziouv tengx yie mbuo, bun yie mbuo gengh haih hnamv Ziouv gauh camv jiex yie mbuo hnamv baamh gen nyei. Zaangc Diex, bun yie mbuo zunv hnyouv lorz Ziouv, zunv hnyouv hnamv Ziouv. A'hnoi yie mbuo duqv mingh taux ndoqv, yie mbuo buatc taux ziex nyungc Ziouv zoux nyei gong, buatc taux nqaengc nyei, taux ih hnoi yie mbuo hoqc nyei. Zaangc Diex, bun yie mbuo hnangv nzangv nor, yiem wuov ndoqv, yiem wuov wuom-domh, yiem wuov koiv, mv baac bun yie mbuo mv zemc njiec, bun wuom mv duqv bieqc taux yie mbuo gu'nyuoz. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, nzunc baav maaih ziangh hoc yie mbuo haih ndortv njiec, nzunc baav maaih ziangh hoc yie mbuo zungv baac baac biu njiec ndoqv. Mv baac laengz zingh yie mbuo maaih lui-mbeu. Mv deix bun yie mbuo mbeu cuotv daaih, bun yie mbuo aengx haih nyorng faaux nzangv mingh, aengx bieqc nzunc nzangv. Laengz zingh Singx Lingh, laengz zingh Yesu zoux nyei gong. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Naaiv mbuo yietc zungv aengx baaux oc. Diuh nzung gorngv taux baamh gen Ziouv ceix bun mienh. Eix leiz mbuo baaux taux nyei se hnangv nor mbuo haiz nor. Baamh gen Ziouv ceix bun mienh, domh biauv yiem dangh baac hnaangx, zuov taux ziangh hoc yie zuqc leih nqoi naaic, dauh dauh biauv maiv gunv daaih. Baamh gen yie yiem maiv lauh, yie nyei biauv yiem tin-dorngh. Yie yietc liuz yiem mbuo haiz mingh daaih, yietc liuz yiem tin-dorngh mbuo. Baamh gen se nzueic nyei dorngx, Tin-Hungh ceix daaih tengx mienh. Mienh hngongx mienh maaih njang-laangc daaih, cingx daaih yiem hmuangv ziex doic. Ih hnoi tov zuangx mienh daaih, doix hnyouv sienx Ziouv Yesu. Ziouv, Ziouv laengz yiem ziepc nzaangc jaax daaih, weic nzaaux mbuo nyei zuiz-mingh. Maaih wuonv nyei naaiv baamh gen, zanc-zanc bun mienh maaih nzauh. Ziex dorh mienh bungx lorz ganh nyei hnyouv, meih ganh corc hnamv haaix nyungc? Tin-Hungh za'gengh hnamv mienh, hnamv sin hnamv hnyouv hnamv wuonh. Se gorngv bungx hnyouv mbuo nyei Ziouv Yesu, hnyouv Ziouv yietc liuz baengh orn. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuoqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh.